тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентеҫҫӗ, ӑна хӳтӗлеме ачаранпах ӑша хываҫҫӗ. Чӗмпӗрте чӑваш ҫамрӑкӗсем паттӑрлӑх урокӗ ирттерчӗҫ. Ҫуран ҫӳрекенсене автомобильпе таптама хӑтланнӑ 39 тӗслӗхе шута илнӗ. Кӑҫал тӑватӑ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 34-шӗ суранланнӑ. Шупашкарти Атӑл Балаковӑри форсажпа пӗрремӗш вырӑншӑн тупӑшрӗ. Кам ҫӗнтерчӗ? Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Кивӗ Тутайкассинче пуснӑ Ҫӗпӗр язвипе чирлӗ вӑкӑр аш-какайне Шупашкар тӑрӑхӗнчи Явӑшра тупнӑ. Ветеринари службинче тӑрӑшакансем унта васкавлӑ ҫитсе мӗнпур аша крематорта ҫунтарса янӑ. Кивӗ Тутайкассисем вӑкӑра интернетри пӗлтерӳ урлӑ кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче туяннӑ. Кӑшт ӳссен ӑна какая янӑ, сутлӑха кӑларнӑ. Выльӑх пуснӑ икӗ ҫыннӑн Ҫӗпӗр язви пулнине палӑртнӑ, вӗсене тӳрех сыватмӑша вырттарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ҫак тӑрӑхра пуш уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнчен карантин. Унта халӗ те блокпостсем ӗҫлеҫҫӗ. Килен-каян транспорта ятарлӑ шӗвекпе сирпӗтеҫҫӗ. Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари службин ертӳҫи хӑрушӑ ҫак чир ача сачӗсемпе пӗлӳ ҫурчӗсенче сарӑлас хӑрушлӑх ҫук терӗ. Кам выльӑх-чӗрлӗх усрать, интернетпа выльӑх-чӗрлӗх илмелле мар. Илсен те ветслужбӑна систермелле, каймалла. Ҫавӑн пек хӑрушлӑ чирсемпе бешенство те пӗр, Ҫӗпӗр чирӗ те пӗр. Унта контроля выльӑхсене илсе профилактический вакцинацисем илмелле. Усем пурте пирӗн бесплатно те пӗр, укҫа тӳлемелле мар. Но кашни выльӑха вакцинаци тумалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Ҫӗрӗн кашни гектарне тухӑҫлӑ усӑ курмалла. 2025-мӗш ҫул вӗҫӗччен 27 пин ытла гектар усӑ курман ҫӗре ӗҫе кӗртмелле. Кӗркунне тӗш тырӑпа, пахча ҫимӗҫпе пуян пултӑр тесен паян тӑрӑшса ӗҫлемелле. Ҫапла палӑртрӗҫ правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура. Унта ҫуракине мӗнле хатӗрленине тишкерчӗҫ. Чӑваш Енре усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе 2015-мӗш ҫултан ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫичӗ ҫулта вӑрах тӗкӗнмен 127 пин гектар ҫӗре йӗркене кӗртнӗ. Халӗ унта тӗрлӗ культура туса илеҫҫӗ. 2023-мӗш ҫулта 10 пин гектара ӗҫе кӗртмелле. Ҫуркунне ытларах та тӑрӑшма тивӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсен кӑҫал пурӗ пӗрле пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем, пахча ҫимӗҫ, 550 пин ытла гектар ҫинче акмалла, лартмалла. Кӗрхисене улатӑрсем, шӑмӑршӑсем тата пӑрачкавсем минераллӑ им-ҫам сапаҫҫӗ. Хальлӗхе кӗрхи тулла 825 гектар ҫинче апатлантарнӑ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енре 81 пин ытла гектар ҫинче кӗрхисене акса хӑварнӑ. Паянхи куна илсен аграрисем техникӑн 98 процентне хатӗрлесе ҫитернӗ. Вӑрлӑх ҫур аки валли кирлинчен 5 процент ытларах та. Ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсем мӗн кирлинчен 50 процент ытла кӳрсе килнӗ. Сӗрмелли материалсем, ҫунтармалли материалсем, запчаҫсем, вӑрлӑх, удобрени тата ытти япаласене илме укҫа кирлӗ. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ пӗр тырӑ хакӗ те кӑшт йӳнӗрех ыттисемпе танлаштарсан сӗт хакӗ те ҫавӑнпа йывӑрлӑхсем пулчӗҫ. Но ҫав вӑхӑтрах патшалӑх пулӑшӑвӗсене усӑ курса, тӗрӗс усӑ курса ҫурхи ӗҫсене йӗркеллӗ хатӗрленме май килчӗ тесе каласа хӑварас килет. Кунта ӗнтӗ вӑрлӑх пирки каласа хӑварас пулсан паянхи кун пирӗн вӑрлӑх ҫителӗклӗ тесе каласа хӑвармалла, 105 процента яхӑн. Ҫитес вӑхӑтра паянхи кун чернушка килсе ҫитме пирӗн куккурус вӑрлӑхӗ тата сахӑр чӗкӗнтӗр вӑрлӑхӗ ҫитес вӑхӑтра вӗсем пирӗн ҫӗршыва тоже ҫитнӗ, ҫитес вӑхӑтра хуҫалӑхсене ҫитеҫ, то есть нимле хӑрушлӑх та ҫук. Республика кӑларӑм валли Лариса Васильева, Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев. Етӗрне тӑрӑхӗнче шкулпа ача сачӗн ҫуртне ҫӗклесшӗн. Канаш тӑрӑхӗнче вара лагерь уҫасшӑн. Ҫак тата ытти сӗнӳ ыйтупа Чӑваш Енре пурӑнакансем Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева патне тухрӗҫ. Етӗрне тӑрӑхӗн ертӳлӗхӗ тата унта пурӑнакан хастарсем ҫакнашкал тӗл пулӑва пӗрремӗш хут килмеҫҫӗ. 2019 ҫултах вӗсен ҫивӗч ыйту ҫуралнӑ. Пӗрҫырлан тӑрӑхӗнче икӗ вӗренӳ ҫурчӗ тата шкул ҫумӗнчи ача сачӗ пур. Вӗсене ҫӳрекенсене пӗрлештерсе Етӗрнесем пӗр ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклесшӗн. Вӗсен ҫурчӗсем кивелнӗ майӗпе эпир малалла ҫӗнӗ шкул тӑвасшӑн. Вӑл ҫӗнӗ шкул ҫӗнӗ ҫӗнӗлле пулӗ тесе шутлатпӑр. Программӑсене пӑхса тухса хӑшӗ программипе каяссине хамӑр йышӑнатпӑр. Хӑшӗ программине кӗрсе малалла программӑпа каймаллине куратпӑр, пӗлетпӗр. Кайран тата тепӗр тӗлпулусенче мӗнле программӑпа каясси май пуррине калатпӑр. Пур ыйтӑва та татса пама пулать, енчен те объектсем патшалӑхпа халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ пулсан, палӑртрӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫурчӗ пӗр енчен кирлӗ-ха, анчах ҫулсем иртсен вӑл палӑк евӗр ан лартӑр тесен малашлӑха тишкерсе пӑхмалла. Патшалӑх пулӑшу парать, шкул тума пулать, тем те тума пулать паян ял тӑрӑхӗнче. Но ҫав вӑхӑтрах тӗп условисенчен пӗри ӗнтӗ вӑл ӗҫ вырӑнӗсем пулмалла. Эпир пурте пӗлетпӗр, ӗҫ вырӑнӗсем пулмасан ҫынсем пулмасть, кайран ачасем те пулмасть унта. Тепре ӗнтӗ шутлаҫ те, и вара ҫак комплекслӑ оценка туса килсен тепре тӗл пулса сӳтсе явӑпӑр ҫак ыйтусене. Тӗл пулура Канаш тӑрӑхӗнчи ачасен сывлӑхне ҫирӗплетекен «Ҫавал» лагере уҫассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Кану вырӑнӗ унта малтан та пулнӑ, анчах вӑхӑт иртнӗ май тӗрлӗ сӑлтава пула ӗҫлеме чарӑннӑ. Халӗ лагере иккӗмӗш пурнӑҫ парас тӗллевпе проектпа смета докуменчӗсене хатӗрлеме палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков. Ҫул-йӗр аталанӑвӗ тата хӑрушсӑрлӑхӗ пирки республикӑн Транспорт министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пычӗ. Ларура ҫул пахалӑхне ӳстересси пирки тата халӑха турттаракан транспортпа ҫыхӑннӑ ыйту тавра калаҫрӗҫ. 2022 ҫулта ҫул-йӗр фончӗ пӗрремӗш хут 8 миллиард тенкӗрен иртнӗ. Ҫул-йӗр отраслӗ хӑй умне лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫланӑ. Наци проекчӗпе те, патшалӑх программипе те ӑнӑҫлӑ тӑрӑшнӑ. Кӑҫал та алӑ усса ларма тивмӗ. Ӗҫлемелли нумай. 2023 ҫулта 288 ҫухрӑм тӑршшӗ ҫул тӗпрен юсамалла тата 17 ҫухрӑм ҫурӑ ҫӗнӗрен сармалла. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе ӗҫсем малалла тӑсӑлаҫҫӗ. Ҫакна валли ку ҫул 4 миллиард ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ларура Валдай карапсем тӗрлӗ региона ишме пуҫлани, Шупашкарта аэропорта юсаса ҫӗнетес ӗҫ малалла пыни пирки те калаҫрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкартан Шупашкара ҫитесси чӑрмавлӑрах. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерессипе те тимлемелле пулать. Ака уйӑхӗнче Чӑваш Республикин патшалӑх пӗрлӗхӗ перевозчикӗ ӗҫлеме тытӑнать. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар хулисем хушшинче икӗ троллейбус маршручӗ хута ямалла. Чӑваш Республикин хыснин укҫи-тенкипе 21 ҫӗнӗ троллейбус туянӗҫ. Асӑннӑ тӗллевсем валли 651 миллион тенкӗ укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Хускатнӑ ҫивӗч ыйтусен пӗтӗмлетӗвӗ малашлӑхра Чӑваш Енре пурӑнакансене савӑнтаратех, терӗ канашлӑва вӗҫленӗ май республика ертӳҫи Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Татьяна Молокова, Сергей Емельянов. Ҫуран ҫӳрекен ҫын ҫул-йӗр ҫинче автомобиль рульне тытса пыракан пекех яваплӑ. Йӗркене пӑснӑшӑн ӑна та административлӑ, уголовлӑ тата гражданла явап тыттарма та пултараҫҫӗ. ГИБДД ӗҫченӗсем ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑхпа тимленӗ май час-часах профилактика мероприятийӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫак рейдӑн тӗп тӗллевӗ – ҫуран ҫӳрекенсемпе ҫыхӑннӑ ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсенчен асӑрхаттарасси. Ятарлӑ акцие ыт ахальтен ирттермеҫҫӗ. Ҫуран ҫӳрекен ҫине машина пырса кӗнине пӗлтӗр 39 хутчен шута илнӗ. Ҫул-йӗр правилине ҫуран утакан хӑй пӑхӑнманни те час-часах пулкалать. Шӑпах ҫак сӑлтавпах кӑҫал тӑватӑ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 34-ӑн суранланнӑ. Ҫак инкексем хушшинчен те ҫул урлӑ каҫакан ҫынсем пулса иртнӗ инкексем шутӗнче тӑватӑ ҫыннисем вӗсем каҫхи вӑхӑтра ҫул урлӑ каҫнӑ вӑхӑтра пулса иртнӗ. Вӗсен тӗксем ҫи-пуҫ тӑхӑннӑ пулнӑ, ятарлӑ ҫӗрте, каҫман ҫӗрте пулса иртнӗ инкексем. Ҫул урлӑ каҫакансене ман питӗ асӑрхаттарса калас килет. Ҫула ятарлӑ ҫӗрте кӑна каҫмалла. Каҫнӑ чухне ҫул ҫине яланах пӑхмалла. Ҫул урлӑ каҫнӑ вӑхӑтра тимлӗ те асӑрхануллӑ пулмалла. Рейд вӑхӑтӗнчех ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑха тимлекен патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем тӑнине пӑхмасӑрах саккуна пӑсакансем пулчӗҫ. Вӗсене ятарлӑ хут ҫырса явап тыттарчӗҫ. Инспекторсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – йӗркене пӑсакансене палӑртасси. Ҫуран ҫӳрекенсене ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнма, ҫав шутра ҫутта тавӑракан элементлӑ тумтир тӑхӑнма сӗнес килет. Ҫуран ҫӳрекенсен те, руль умӗнче пыракансен те тимлӗ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Борис Андреев. Ку тытӑмра вӑй хуракансен тивӗҫӗ анлӑ. Йӗркелӗхе, общество хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтересси, терроризмпа тата экстремизмпа кӗрешесси, хӗҫ-пӑшал ҫаврӑнӑшӗпе ҫыхӑннӑ саккунсене пурнӑҫланине тӗрӗслесе тӑрасси, пӗлтерӗшлӗ объектсене сыхласси тата ытти те. Сӑмах Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн ҫарӗсем пирки. Вӗсене йӗркеленӗренпе кӑҫал 212 ҫул ҫитрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн ҫарӗсенче тӑван ҫӗршыва чунпа парӑннӑ ҫынсем вӑй хураҫҫӗ. Ку тытӑма лекме ачаранпах спортпа туслӑ пулмалла. Александр Никонов та ҫак йышрах пулнӑ. Ҫакӑнта 12-мӗш ҫулта килчӗ ӗҫлеме вӑл. Мартӑн 20-мӗшӗнче Украина вӑрҫинче пуҫне хучӗ. Пӗр ҫулталӑк иртрӗ. Пӗр ывӑла ӗнтӗ нихҫан та манмастпӑр, асӑнсах, аса илсех тӑратпӑр. Унпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Вӑл пирӗн мухтава тивӗҫлӗ ача. Ятарлӑ ҫар операцинче хастарлӑх кӑтартнӑшӑн Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Кӑмаш ялӗн каччине Паттӑрлӑх орденӗпе чысланӑ. Ку ордена Элӗк тӑрӑхӗнчи Пӗчӗк Шӗвӗш ялӗн ҫамрӑкӗ Александр Игнатьев та тивӗҫнӗ. Вӑл та Наци гвардийӗн ҫарӗсен ретӗнче пулнӑ. Майра вӗсене илсе кайрӗҫ. Украина город Лисичанск тесе ҫырнӑ-ха ӗнтӗ унта. Вот вара июлӗн 19-мӗшӗнче вӗсене вӗсем ҫине ракетный удар пулнӑ тесе ӗнтӗ пире пӗлтерчӗҫ. 21-мӗшӗнче мана пӗлтерчӗҫ, ман ывӑл вилни ҫинчен. Питӗ хурлӑхлӑ пулчӗ хам ывӑлпа пӗрлехи пулас. Ман ывӑл асличчӗ. Ятарлӑ ҫар операцинче пуҫне хунисене асӑнса вӗсен ашшӗ-амӑшӗсене савӑнӑҫлӑ уява чӗннӗ. Ҫакнашкал паттӑрсем ҫинче тытӑнса тӑрать те Раҫҫей ҫӗршывӗ. Вӗсем яланах пирӗн асра пулӗҫ, палӑртрӗҫ кунта пухӑннисем. И русским духом щедро наградила, И нашу веру Бога сберегла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Редьков. Автомат салатса пуҫтарассипе ӑмӑртрӗҫ. Чӗмпӗр облаҫӗнче Калашников рейтингӗ турнир иртрӗ. Унта Шупашкарти электромеханика колледжӗн студенчӗсем хутшӑнчӗҫ. Внимание! Начали! Калашников автоматне Владимир Мартынов пӗрремӗш хут 5-мӗш класра алла тытнӑ. Унтанпа вӗсем уйрӑлмаҫҫӗ. Туслӑх ҫирӗпленсе анчах пырать. Кӑтартусем те лайӑхланаҫҫӗ. Мана военная тематика питӗ вӑйлӑ килӗшет. Патриотизм. Вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн салтака кайсан та мана вӑл питӗ лайӑх пулӑшать. Калашников рейтингӗ ӑмӑртӑва хутшӑнма студентсем тӑтӑшах хатӗрленнӗ. Автомата икӗ хут салтса пуҫтарчӗҫ яшсемпе хӗрсем. Хам пуҫтаратӑп уҫӑ куҫсемпе 29 секунд хушшинче, а хупа куҫсемпе пӗр 40 секунд хушшинче. Хупа куҫсемпе пуҫтарма йывӑрах пулман, мӗншӗн тесессӗн эпир уҫӑ куҫсемпе уже пуҫтарса хӑнӑхса пырӑмӑр та и алсемех уже хӑйсемех тӑваҫҫӗ. Хатӗрленни, паллах, пулӑшрӗ. Шупашкарти электромеханика колледжӗн студенчӗсем малти вырӑна тухма пултарчӗҫ. Мана атте лыжипе ярӑнма вӗрентсе, лыжипе ярӑнса кайран автомат ҫине куҫрӑм шкулта. Стрелять тума пуҫларӑм. Пневматикӑпа лайӑх перетӗп, малокалиберка тоже. Турнир вӗҫленсен паттӑрлӑх урокӗ иртрӗ. Вӗрентекен вырӑнӗнче ятарлӑ ҫар операцине хӑй ирӗкӗпе хутшӑннӑ Сергей Голицын пулчӗ. Ҫавӑн пек мероприятисене маншӑн те малалла ирттермелле, ман шутпа ӗнтӗ малаллах илтермелле. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пӗрлештерет чӑваш ачисене ӗнтӗ ытти регионсемпе. Питӗ кирлӗ япала вӑл хальхи пурнӑҫра. Мӗншӗн тесессӗн ун пирки пирӗн глава республика та калать, и президента эпир полностью вӗсемпе мӗнле калас ӗнтӗ пӗрле ӑнланатпӑр вӗсем калани ӗнтӗ и малалла ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Ҫитӗнекен ӑрупа ӗҫлемелле, тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентессине, кирлӗ вӑхӑтра ӑна хӳтӗлеме каяссине ачаранпах ӑша хывмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ирина Лампасова, Николай Скворцов. Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш Ен таврапӗлӳҫӗсем регионсен хушшинчи форума пухӑнчӗҫ. Чӗмпӗр облаҫӗнчен, Тутарстанран, Пенза тата ытти тӑрӑхран килнӗ хастарсем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Иван Яковлев чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан тата ытти темӑна хускатрӗҫ тӗл пулура. Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗ тавра пӗлӳҫӗсене, хастарсене, чӑваш культуришӗн ырми-канми тӑрӑшакансене пӗр тӗвве пухрӗ. Вӗсем пурте Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи сахал йышлӑ халӑхсен нацилӗхне упраса хӑварас енӗпе нумай тӑрӑшнӑ Иван Яковлева асра тытаҫҫӗ. Чӑваш улӑпӗ ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалласа Мускавра, Тутарстанра, Чӗмпӗрте тата ытти тӑрӑхра тӗрлӗ марафон, курав, ҫавра сӗтел, форум ирттерме палӑртнӑ. Тавра пӗлӳҫӗсем те айккинче юлмаҫҫӗ. Хӑйсен кӗнекисенче тӑван халӑх кун-ҫулне сӑнарласа ӗмӗрлӗхе асра хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Форумра эпир таврапӗлӳҫӗсен ӗҫӗ-хӗлне пӑхса тухатпӑр. Вӑл Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫула халалланӑ. Унсӑр пуҫне краеведсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинче те чарӑнса тӑрӑпӑр. Мӗншӗн тесен паян краеведсем кӗнекесем кӑларас, историллӗ ҫӗнӗ документсем халӑх патне ҫитерес ӗҫре вӗсен тӳпи питӗ пысӑк. Чӑваш Енри 19 тӑрӑх хӑйӗн энциклопедине кӑларнӑ. Ҫавӑн пекех ялсен историйӗ, уйрӑм ҫынсен шӑпи, учрежденисен кун-ҫулӗ тӗп вырӑн тупнӑ ҫак кӗнекесенче. Вирьял граници пирӗн Хурӑнсур Ҫармӑс ялӗ Чӑваш Республикинче. Вирьял граници шутланать. Самый кӑнтӑр енӗпе ӗнтӗ. Пинрен лерелле унта анат енчисем шутланаҫҫӗ. Вӑл енӗпе те ҫырнӑ. Ял мӗнле пуҫланса кайнӑ, вӑл енӗпе те ҫыртӑмӑр кӗнеке тухнӑ ӗнтӗ. Халь вӑрҫӑ участниксем пирки, вӑрҫӑра пулнӑ ентешсене аса илсе, вӑрҫӑра вилнисене хӑш вырӑнта вил тӑприсем, ушкӑнпа пытарнӑ вил тӑприсем, унта ҫырусем ярса питӗ вӑйлӑ материалсем. Тавра пӗлӳҫӗсем кашни ӗҫе тӗплӗ ҫутатма ӑнтӑлса вулавӑшри, архиври документсемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Иван Яковлев еткерлӗхӗпе Чӑваш Енре, регион тулашӗнчи ентешсене паллаштарасси пирки те калаҫрӗҫ тӗл пулура. Чи хастар тавра пӗлӳҫӗсене дипломсемпе чысларӗҫ. Чӑваш юрри, ташшипе форум тата та пуянланчӗ. Чӑваш Енре следж-хоккей енӗпе регионсен хушшинчи турнир иртрӗ. Ӑна «Это чудо» ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнипе йӗркелерӗҫ. Ӑмӑртӑва Шупашкарти «Атӑл», Самарӑри «Ракета», Балаковӑри «Форсаж» тата Альметьевск хулинчи «Нефтяник» ушкӑнсем хутшӑнчӗҫ. Турнир финалне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Тӗплӗнрех Юлия Адюкова репортер каласа парать. Чӑваш Енре следж-хоккей сӑмаха 5 ҫул каялла анлӑ усӑ курма пуҫларӗҫ. Шӑпах ун чухне республикӑра ҫак спорт тӗсӗн ушкӑнӗ йӗркеленнӗ. Халӗ ҫамрӑк хоккеистсем ятарлӑ ҫунасем ҫинче ҫирӗп ярӑнаҫҫӗ ҫеҫ мар, хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе те савӑнтарсах тӑраҫҫӗ. Регионсен хушшинчи турнирта вӗсем лайӑх кӑтартусемпе палӑрса финала тухнӑ. Пӗрремӗш вырӑна ҫӗнсе илессишӗн пирӗн спортсменсем «Форсаж» ушкӑнпа пӑр ҫинче тӗл пулчӗҫ. Вӑйӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче ӑнӑҫу Сарӑ ту спортсменӗсене ытларах йӑл кулчӗ. Куракансен хавхалантарӑвӗ Атӑл ушкӑна та пуҫ усма памарӗ. Шайба забросил Демид Чурбанов. Ман ача шайба кӗртсе ячӗ. Ку пӗрремӗш мар шайба ку турнирта пирӗн. Пӗрремӗш кунне тӑватӑ шайба кӗртрӗ. Эпир ҫӗнтертӗмӗр тутарсене. Ӗнер вӑл 5 шайба кӗртсе ячӗ. Регионсен хушшинчи турнира Владимир Потанинӑн ыркӑмӑллӑх фончӗн «Вӑй спорчӗ» программи пулӑшнипе ирттереҫҫӗ. Тӗрев кӳрекенсен хастарлӑхне ачасем те кулленех туяҫҫӗ. Вӑйӑн юлашки минучӗсем уйрӑмах хӗрӳ пулчӗҫ. Чӑваш Ен ушкӑнӗшӗн вылякан Демид Чурбанов ҫине-ҫине гол кӗртрӗ. Анчах та ҫак хастарлӑх табло ҫинчи шута танлаштарма май памарӗ. Ҫапах та спортсменсем кулянмаҫҫӗ, ҫакнашкал вӑйӑсенче чи пӗлтерӗшли вӑл туслӑх тесе палӑртаҫҫӗ. Вӑйӑ вӑхӑтӗнче ачасем пӗр-пӗринпе тупӑшаҫҫӗ пулсан, матч вӗҫленсен вӗсем хирӗҫ тӑни ҫинчен манса каяҫҫӗ тейӗн. Йывӑр пулнӑ, соперник питӗ вӑйлӑ пулчӗ, но эпир кулянман. Хӑш-пӗр чухне пулать ҫывӑраймасть та, шутласа выртап вара кайран. Ирхине килетпӗр тренировкӑна. Эпӗ питӗ савӑнап. Мана хоккей вылянӑ хыҫҫӑн питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ пулса каять. Хӑвӑртлӑха, хастарлӑха палӑртса турнирта Сарӑ ту тӑрӑхӗнчи «Форсаж» ушкӑн пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Ӑмӑрту хуҫисем, Атӑл ушкӑн спортсменӗсем вара кӗмӗл медальсене тивӗҫрӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑна Тутар Республикинчи «Нефтяник» ушкӑн ҫӗнсе илчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.